Ja, det stod steg 8 för fotgällor arbeten nu så senaste dagarna och det har ju varit ekliga troppel till att få en assemning om fotgällorna. Men kvart har vi två lukar som har haft som huvudstänt och i sin arbeten. Ja, det är väl ekliga troppel tillgångt. Först och främst tror jag att åka må ju åsarna att åka här var i löten att öja stort hattlaga fotgällor. Och tog ju penningårskan närmarka för att kunna fær ut og gjør godt vi, som vi selv om det helst vil slappe det gjørst. Og så kan man si at Janaflokken er jo mer i en her serie trobar telving og i vi en mann vil arbeide av velferden og så vi takta som gjør lutt med samstundens her og betea Lidjan Rogen er at Sirja Fyrir at du vil ikke øke muligheten av ånne i vann opp og at du vil akkursvekna få ikke få en forsvart hatt av fyrir opp. Og tog hefur uppgavs að janna umbúinu í landstöðu veri að velja velferðina að selja helsiöðsinn og ekki minst eitthvað skjúlöðsinn en nú hefur hann stóra áhuga við eitthvað að baka upp um almanöðu sem sjáttum ekki umsýta það. Og ég haldi tóra að segja að það úrslit som nú fyrirleikur er úrslit som jannaflokkurinn ægir að hefa samvíska þetta fram. Tui at okkur hefa verilega hútt eftir að okkur ekki hefa títsi teit hinsinni búrstur eðla að gynja tæma tingunum er som okkur víta hefa stóra tilning fyrir fólk som er og við erum særlega stöð. Men raun og vís okkur hefa haft að íbörna málum að myndum útlaðs í öðsingarnar og ég haldi að ég vóðu hvað fæla borgarinn kann fruast að jarnaflokkurinn sýtti til hafbórs út í arbeidin og hefur þú að reffest til tinginu sem okkur meta er selju aðtrögandi eða aðlægandi það er talandi um velferðsjöld ekstra. Ekma Jóhansson sýr að velferðin hefur betri færin om nú man stegga í om nú man tína í blotju að það hefur 120 miljónu krónu mæra til velferð, hvað sýr þú til það? Ja, altså Edmund Johansson alltid misskiljande vi vilja etta gerande av fru vilja, kanske att det sagt nu. Tog jag att om det var så att det finns 120 miljoner kronor och mera från dörren i morgon så har jag färg in som en eka intöka av fyrtjallånet och det har jag haft en avlägg och det har varit att hatt det fyrtjallånet hem inte vid 120 miljoner. Det som Edmund Johansson inte nämner till det är att utländska karmen är lastet fastor vid till samtidigt som löktingen vill görs. Og þegar þú ekki komið einasta krónu að það er 120 miljónum inn á velferðurvöldsju og þannig svo að löktingi, eða landstöður löktingi, samtidig að hekka útlæðskarmun og að hekka útlæðskarmun tyggur ekki að þú ekki finnst þér mæriðar fyrir.